bahwa ada satu masa ya, di mana Islam terpecah belah. Ya, kemudian kita lihat sekarang ini, ya, dan itu solusinya tetap, ya, solusi untuk mempersatukan itu sebagaimana wasiat dan pesan junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam melalui khilafat. Tentu saja konsep khilafat ini sebagian bisa berbeda, ya. Mereka berpendapat bahwa itu harus melalui kekuasaan. Tapi apa yang ditawarkan oleh Ahmadiyah ini, sebagaimana nubuatan Rasulullah SAW bahwa ketika umat akan terpecah, ya, kemudian sulit untuk mempersatukannya itu, maka pesan Rasulullah SAW kepada kita ini bahwa nanti akan ada khilafatun ala minhaji nubuwah. Dan ini nubuatan ada di dalam kitab-kitab hadis yang muktabar, bahwa ada satu masa nanti, ya, Islam akan bersatu kembali melalui sistem khilafat. Islam चीज़ क्या है खुदा के लिए फना तरके रिज़ाए ख़ुश पे पहला जिक्र है मौलाना अब्दुल वासित साहब, उन्हीं जमात इंडोनेशिया थे जो 8 अक्टूबर को 71 साल की उम्र में वफात पा गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये मौलवी अब्दुल वाहिद समाटरी साहब के बेटे थे और एफ.ए. तक तालीम हासिल करने के बाद 21 साल की उम्र में 20 सितंबर 1972 को जामिया अहमदिया रब्बा में दाखिल हुए। 1981 के आगाज़ में जामिया अहमदिया रब्बा से शाहिद का इम्तिहान पास किया। 1981 को बतौर मुबल्लिग अपने मुल्क इंडोनेशिया वापस तशरीफ़ ले गए। 87 में मजलिस आमला इंडोनेशिया के मशवरे से तजवीज़ हुआ कि थाईलैंड में तबलीग के पेश नज़र एक इंडोनेशियन मुबल्लिग को कुआलालंपुर मलेशिया की नेशनलिटी हासिल करके थाईलैंड में तबलीग के लिए भेजा जाए। तो इनका नाम पेश हुआ। उस खलीफत मसीह राबे रहमतुल्लाह ने मंजूरी फरमाई और इनका तकर्रुर इंडोनेशिया, वहाँ थाईलैंड चले गए। बाद में फिर इनका तकर्रुर इंडोनेशिया में हो गया और तादम आखिर ये इंडोनेशिया में ही रहे और एक लंबा अरसा अमीर के तौर पर खिदमत की तौफीक पाई। 40 साल तक इनका अरसा है खिदमत का। The Ahmadiyya Muslim community lost another servant of Khilafat on October 8, 2022. Maulana Abdul Basit Shahid Sahib spent 21 years serving as Amir, but his life of sacrifice began decades earlier. Saya ingin membahagiakan orang tua, terutama ayah saya sebagai mubalik. Dan saya memiliki 11 orang, semuanya 11 saudara, dan semua sekolah di universitas di Indonesia ini. Dan saya tahu betul bahwa keinginan beliau, ya, mesti ada salah satu orang anaknya yang melanjutkan pekerjaan beliau sebagai mubalik. Di awalnya itulah barangkali motivasi saya, bagaimana saya bisa membahagiakan orang tua. Tapi sejalan dengan waktu, setelah saya datang di Rabah belajar, kan, nah itu niat itu lebih luas lagi. Artinya ya setelah saya belajar di sana dan kemudian ini lama-lama kita ingin supaya saya dapat berkhidmat di jemaat dan bagaimana melanjutkan tugas ayah saya ini. Maulana Abdul Basit Shahid's love for Khilafat was apparent to all from his early age and while studying in Jamia Ahmadiyah Rabwah. Kita rutin apalagi di awal-awal itu
Dan saya masih ingat tahun 74 itu hampir setiap hari, 2 hari sekali saya mesti ikut rombongan orang-orang yang dari luar ketemu Huzur. Nah waktu itu sih ya senang saja kan. Jadi ikut rombongan yang ikut mulakat dengan Huzur. Nah, tapi dan itu kita masih di special class apa semua tidak begitu ketat lah ya pelajaran itu. Tapi yang saya alami itu beliau sangat kebapaan, sangat lemah lembut apa semua kan, sangat memperhatikan kita lah. Satu kali saya masih ingat itu mau ujian, jadi saya jumpa dengan Huzur yang ketiga, Sahabatul Masih Salis rahmatullahi alaih. Saya sampaikan bahwa Huzur, kami atau teman saya sedang menghadapi ujian. Saya masih ingat itu dengan wajah beliau yang lemah lembut, ya dalam bahasa Urdunya ya terjemahnya kurang. Tapi kamu kan belajar gitu. Nah ini dah gitu. Senyum sambil senyum. Nah, nanti kita doakan kan gitu. Jadi nggak usah khawatir itu, kamu belajar saja. Dan saya dorong. Insya Allah saya doakan. Jadi itu sudah menjadi menjadi satu dorongan yang luar biasa sekali. Saya yakin betul bahwa dengan hanya belajar sedikit ya, dan memang begitu banyaknya ya, tapi mesti kita dapat itulah akhirnya bisa lulus lah. Karena ya doa beliau ya. In 2000, Indonesia received a great gift from Allah the Exalted when Hazrat Khalifatul Masih Ar-Rabbi rahmatullah alaih paid a 2-week visit. Maulana Abdul Basit Shahid also received the gift of being one of Huzur translators during the blessed and historic visit. Saya dapat masukan itu dari staf beliau bahwa diperlukan segera datang karena waktu datang Major Sahib apa semua itu kesulitan untuk berhubungan, berkomunikasi, ya. Nah akhirnya diminta supaya saya datang, tapi saya bilang nggak ada order. Ya, akhirnya tafsir yang meminta itu seizin Huzur, dan sehingga saya segera ke Indonesia pada waktu itu. Alhamdulillah dengan kurnia Allah Ta'ala, dan ini harus semata-mata kurnia Allah Ta'ala, saya dapat melaksanakan tugas dengan baiklah. Baik di Gajah Mada, di Padang, di mana-mana itu. Nah itu ada timnya memang, tim untuk penerjemah supaya juga dapat latihan. Dan dari tim penerjemah itu saya yang jadi itunya, terus ada Pak Munir, yang lainnya Pak Zafrullah Ponto, Pak Basirul Pak Zafrullah Ponto, jadi gili-gili lah. Tapi di event-event yang utama saya itu. अच्छा सवाल ये है क्या ईसा अलैहिस्सलाम का भी निकाह किया, शादी किया या नहीं? अगर शादी हो तो कितनी इनकी बीवी है और उसके नाम भी बताएं. हाँ, क्या उसके प्रोजनी भी है या उसकी औलाद भी है? तरके रिज़ाए ख़ुश. A true servant of Jamaat, as Mubalik Maulana Abdul Basit Shahid never tire of carrying out the mission of Islam and Ahmadiyya wherever he is. He has been assigned to several areas in Indonesia such as North Sumatra, Aceh, and Central Java. He has even been assigned to several neighboring countries such as Thailand, Malaysia, Singapore, and at the Indonesian desk in London. अल्लाह ताला उनसे मग़फ़िरत रहम का सलूक फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए, और इन जैसे मुबल्लिग़ीन और कारकुनान अल्लाह ताला जमात को अता फरमाता रहे. मैंने भी हमेशा उनको, जैसे कि मैंने कहा, कामिल इताअत करने वाला और बड़ा बेनफ्स इंसान देखा है. अल्लाह ताला जाने वालों की कमियां भी पूरी फरमाता रहे. इंडोनेशिया के मुरब्बियान और मुबल्लिग़ीन को इनके नमूने को सामने रखने की चाहिए, ख़ास तौर पर बाकी दुनिया के मुबल्लिग़ीन को भी. ये पुरानी बातें नहीं हैं. आजकल के ज़माने में ये लोग थे जिन्होंने दीन को दुनिया पर मुक़द्दम किया और वक़्फ़ का हक़ अदा किया.